Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг уыд. Сочийы йӕ куыст фӕци Уӕрӕсейы инвестицион форум. Цӕгат Ирыстон дзы ӕнтыстджынӕй бацархайдта. Нӕ республикӕ бацӕттӕ кодта цымыдисаг проекттӕ ӕмӕ бафыста цалдӕр ахсджиаг бадзырды. Ацы бон 30 азы Советон Цӕдис ракодта йе фсад Афганистанӕй. Уыцы цау бӕрӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Номарӕн мадзӕлттӕ сарӕзтой республикӕйы алы районты дӕр. Ацы аз не вдисӕнтӕ фӕхуыздӕр сты, ӕрбаластам ӕхсӕз майданы. Уыдонӕй дыууӕ сызгъӕринтӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ ӕнтыстджынӕй бацархайдтой Уӕрӕсейы ерысты джиу-джитсуйӕ. Фӕлӕ уал нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй. Абон Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд зӕххӕнкъуыст. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй уыцы ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыд Дзуары хъӕуы ӕмӕ Майрӕмададжы хсӕн. Йӕ магнитудӕйы тых уыд ӕртӕмӕ ӕрдӕг. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй зӕххӕнкъуыстытӕ ӕрцыдысты цалдӕр хатты. Изӕрмӕ ввахс ахӕм ӕнкъуыстытӕ банкъардтой Джызӕлы ӕмӕ Санибайы цӕрджытӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дзы хъыгдард ничи баййӕфта. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бацархайдта Сочийы инвестицион форумы фӕлгӕты нӕ бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев цы ӕмбырд сарӕзта, уым. Фембӕлды ныхас цыд социалон къабазы рӕзтӕн цы национ проекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоныл. Дмитрий Медведев куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ национ проекты нысаниуӕгты бӕрӕггӕнӕнтӕ сты бӕлвырд. Проекты паспорттӕ дӕр сты цӕттӕ, финансон фӕрӕзтӕ дӕр сын ис. Премьер-министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт субъекттӕ дӕр бафыстой субсидитӕ раттыны бадзырдтӕ федералон центримӕ. Цӕгат Ирыстон дӕр ис се хсӕн. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй санитарон авиацийы фарстайы фӕдыл нӕ республикӕ бафыста бадзырд Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадимӕ. Уый руаджы фӕхуыздӕр уыдзӕн медикон-санитарон фыццаг ӕххуысы системӕ. Уымӕй уӕлдай ма бафыстой зӕрдӕйы дадзинты ӕмӕ ӕвзӕр низдзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй бадзырдтӕ. Уӕлдай цӕстдард здӕхт цӕудзӕн сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны республикон программӕмӕ, ома сывӕллӕттӕн медицинон ӕххуыс дӕттыны нырыккон инфраструктурӕ саразыныл. Такие площадки для общения необходимы. И, как сегодня сказал и председатель правительства Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев, они будут проводиться и впредь. Поэтому хорошее мероприятие. Ну и в помощь, конечно же, республике для того, чтобы исполнить все национальные проекты в те сроки, которые обозначены в этих проектах. И теперь надо нам в республике работать для того, чтобы те средства, которые выделяются, были использованы для нужд наших граждан. Цӕгат Кавказы регионтӕй ӕрмӕст Цӕгат Ирыстон бацӕттӕ кодта форум Сочи 2019-мӕ хи стенд. Инвестортӕ йын бирӕтӕ аргъ скодтой. Ис ӕхсызгон хабӕрттӕ дӕр. Нӕ республикӕ бафыста цалдӕр ахсджиаг бадзырды. Сочийы дыууӕ боны кусы не сфӕлдыстадон къорд, дӕттӕм сын ныхасы бар. Цӕгат Ирыстон ӕнтыстджынӕй пайда кӕны йӕ фадӕттӕй. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕ бацӕттӕ кодта 32 проекты алыхуызон къабӕзты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, промышленносты, туризмы ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады. Форумы сӕйрагдӕр хӕс у равдисын нӕ республикӕйы гӕнӕнтӕ. Ӕрмӕст афтӕмӕй ӕрдардзысты инвестортӕ сӕ цӕст нӕ проекттӕм. Фыццаг бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр нӕм ис, ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстон бафыста цалдӕр бадзырды. Руководитель республики подписал соглашение с корпорацией General Electric, с ее подразделением, занимающимся поставками медицинского оборудования и его обслуживанием. Вот мы рассчитываем в обозримом будущем открыть сервисный центр, который позволил бы ремонтировать оборудование не только в нашем регионе, но и привлекал бы клиентов с ближайших регионов. Кроме этого, подписали соглашение с агентством инвестиций в социальную сферу. Это тоже даст возможность нам несколько пересмотреть наши подходы к медицине. Здесь добавятся элементы государственно-частного партнерства. Мы провели переговоры с заместителем мэра Москвы, курирующим экономические вопросы. Он же руководитель департамента экономической политики. Мы хотим заключить с ними соглашение для того, чтобы внедрить у себя их изобретение – это единый портал поставщиков. Это позволит значительно повысить прозрачность в сфере государственных закупок, причем той части этих закупок, которая не регулируется соответствующим федеральным законом. Иу бадзырд ма бафыстой хъӕууон хӕдзарады къабазы куыстуат Дигагра ӕмӕ компани Бауэры хсӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый у се мгуыстады дыккаг къӕпхӕн. Дыууӕ азы размӕ ацы форумы баныхас кодтой элеватор саразыныл. Мы продолжаем наше сотрудничество, которое уже длится на протяжении больше 3 лет. Сегодня в вашей республике уже около 70 единиц нашей техники, то есть это достаточно большой уже парк техники. И вновь подписанным соглашением мы продолжаем поставлять технику. Мы как завод-производитель, российский завод-производитель, способствуем таким образом развитию и технологий, не только вот материально-технической базы сельского хозяйства республики, а технологиями. То есть наша технология, наша техника, она обеспечивает высокий уровень дигитализации, то есть цифровизации производства. И таким образом сама продукция сельского хозяйства станет более конкурентоспособным. Сочийы форумы сӕйрагдӕр хӕс у инвестортӕн регионы алы къабаз дӕр ӕнтыстджынӕй равдисын, уый тыххӕй сын аразынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр. Мы видим, как активно была привлекательность к нашей республике, заинтересованность к нашей республике, к нашим проектам. Мы представили здесь наиболее яркие проекты. Это как и в промышленном секторе, в аграрном секторе. Сегодня у нас очень большой потенциал в туристическом секторе. Мы видим, как идет активная работа по строительству горного кластера «Мамисон». И здесь самое важное, чтобы все поставленные задачи и цели наши были достигнуты. Ахсджиаг бадзырдтӕ ӕмӕ хъӕугӕ фембӕлдтӕ 2 боны Сочи сси экономикӕйы къабазы сӕйраг горӕт. Абон форум ахицӕн, фӕлӕ ӕмгуыстад ууыл не рлӕудзӕн, дарддӕр цӕудзӕн куыст регионты. Пхалгаты Светлана, Албегаты Генриетта, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. 30 азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй. Уыцы цаутӕ ӕрымысыдысты абон Цӕгат Ирыстоны. Нӕ республикӕйы сарӕзтой алыхуызон мадзӕлттӕ уыцы тугкалӕн хӕсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ ӕрымысыны тыххӕй. Афганистаны хӕсты ветерантӕ ӕмбӕлынц скъоладзаутимӕ ӕмӕ сын аразынц лӕгдзинады урочтӕ. Бӕлвырддӕр ацы мадзӕлтты тыххӕй радзурдзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕмрӕнхъ цыд. Къухты чи нал сыздӕхт, уыдоны къамтӕ. 84 адӕймаджы Афганистанӕй Ирыстонмӕ нал ссыд. Абон кӕд адӕммӕ цины ӕнкъарӕнтӕ ис, уӕддӕр зӕрдӕ ӕрынкъард вӕййы, чи фӕмард, уыдоны мысгӕйӕ. Вячеслав Хоростянский хӕстмӕ 12-аздзыдӕй ацыд. Йӕ зӕрдыл лӕууы ӕфсӕнвӕндаг техникумы фӕстӕ ӕфсадмӕ куыд ацыд, уый. Уый фӕстӕ та Афганистан. 27 апреля. 27 апрелы 1983 азы бахаудтӕн Кабулы 185-ӕм полкмӕ. Мӕхӕдӕг танкист дӕн, дыккаг танчыты ротӕйы уыдтӕн. Азӕй-азмӕ ардӕм ӕрбацӕуын дидинджытӕ сӕвӕрынмӕ. Тынг бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц ацы мадзал. Мысӕн мадзӕлттӕ ахӕм кадджын уавӕры фыццаг хатт арӕзт цӕуынц. Ӕнӕмӕлгӕ ротӕйы рӕнхъыты республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Уыдон Афганы парчы онг ацыдысты. Мысӕн бонмӕ чи ӕрбацыд, уыдоны хсӕн республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, ветерантӕ, Афганы хӕсты архайджытӕ. Смертная рота цӕудзысты лӕппутӕ, чи фӕмарди уыцы хӕсты, уыдоны къамтимӕ, цӕудзысты мӕнӕ юный армиты. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг фыццаг хатт у Ирыстоны. Ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ къаддӕр куыд уа, ахӕм хӕстытӕ, ахӕм арф Хуыцауы зӕгъӕд. Советон Цӕдисы ӕфсад Афганистанӕй ракӕныны 30 азы бон сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты дӕр. Хӕстон цауты архайджытӕ ӕрвылаз фембӕлынц сывӕллӕттимӕ, саразынц сын лӕгдзинады урочытӕ. Афтӕ дыууын дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн йӕ хӕстон цауты тыххӕй радзырдта ветеран Олег Халиев. Афганы хӕсты фыццаг бонӕй кӕронмӕ архайдта, бирӕ хӕттыты фӕцӕф, бирӕ ӕмгӕртты фесӕфта. Скъоладзаутӕ дӕр сӕхи бацӕттӕ кодтой, хӕсты тыххӕй бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, загътой бузныг сӕ лӕгдзинады тыххӕй. В течение 2 недель Дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ сарӕзтам цалдӕр мадзалы: республикон ӕркаст нывӕцӕн ӕмӕ хуыздӕр нывы конкурс. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ветеранты цӕдисимӕ ӕнгомӕй кусы. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ма нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй патриотон хъомылад ахсджиаг хъуыддаг у, ссис традицион. Алы зӕрдылдарӕн бонмӕ дӕр скъоладзаутӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц, банкъарынц хӕсты цауты мидис. Ветерантӕ та сын ракӕнынц арфӕ, цӕмӕй хӕст макуы феной, сыгъдӕг арвы бынмӕ хъомыл кӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонӕй Афганистаны хӕсты архайдта 1200 адӕймаджы. 56 дзы сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цӕры Афганистаны хӕсты 850 ветераны. Сӕ иуимӕ дзы фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Булкъон Мӕхъиты Зауырбегӕн йӕ цӕстытыл уайынц, 30 азы размӕ цы цаутӕ ӕрцыдысты, уыдон. Кабулмӕ бахаудта 80-ӕм азы. Службӕ дзы кодта 2 азы бӕрц. Хӕсты быдыры цы бавзӕрста ӕмӕ дзы цы уавӕртӕ уыд, уый тыххӕй дзурын дӕр нӕ фӕразы. Афганы хӕстӕй йӕ фӕстӕмӕ йӕ фыдыуӕзӕгмӕ сыздӕхын разӕнгард кодтой йӕ бинонтӕ. Зауырбегмӕ ӕнхъӕлмӕ каст йӕ бинойнаг ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны. Очень тяжело было там. Тынг зын уыд. Кабулы ӕрдз тынг ӕвзӕр у. Фыццаг дзы хур фӕкӕсы, уый фӕстӕ та ӕвиппайды ӕрбауазал вӕййы. Госпиталы бирӕ ирӕттимӕ фембӕлдтӕн. Уыдоны бирӕты стӕй схорзӕхджын кодтой Сырх Стъалыйы ордентӕй. Афганистаны хӕст райдыдта декабры 1979-ӕм азы. Тох цыдис, цӕмӕй бӕстӕйы хицауады сӕргъы ӕзнаг ма слӕууа. Сӕ курдиаты фӕдыл Советон Цӕдис Афганистаны хӕсты быдырмӕ арвыста ӕфсӕддонтӕ. 10 азы дзы тох кодтой. То, что я видел, Хӕсты цауты адӕм ахуыр кӕнынц зӕрдӕхӕларӕй цӕрын. Нӕ салдӕттыл, афицертыл ӕмӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ чи службӕ кодта, уыдоныл ӕрцыд мӕгуыры бон. Уӕд иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн: ацы зӕххыл сабыр цардӕй хуыздӕр ницы ис. 30 азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй. Цӕгат Ирыстонӕй дзы ӕмткӕй райсгӕйӕ бацархайдтой 1200 адӕймаджы. Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ сыздӕхтысты ӕрмӕстдӕр 84-ӕй. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тинатин Музашвили, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕздӕджы районы хъӕууон хӕдзарадон зӕххытӕ хаццоны уыдысты ӕмбӕлгӕ аргъӕй къаддӕрыл лӕвӕрд. Уый 2018 азы районы бюджетӕн 37 милуан сомы зиан ӕрхаста. Уый тыххӕй фехъусын кодтой цӕстдарӕн нымайӕн палатӕйы ӕмбырды. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, прокуратурӕйы кусджытӕ, федералон монополиты ныхмӕ тохгӕнӕг службӕйы разамынд ӕмӕ ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды ныхас кодтой ведомствойы 2018 азы куысты хатдзӕгтыл. Арӕзт ӕрцыдысты аст рейды нӕ республикӕйы хицауад, парламент ӕмӕ прокуратурӕйы хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй 2018 азы басгӕрстой 197 объекты. Закъонхӕлдтыты фылдӕр хай баст сты, ӕфтиӕгтӕ бюджетмӕ кӕй нӕ бахӕццӕ вӕййынц, стӕй ма бюджетон фӕрӕзтӕй фӕткмӕ гӕсгӕ кӕй нӕ пайда кӕнынц, уыимӕ. Цӕстдарӕн нымайӕн палатӕйы сӕрдар Хъӕлыцты Инал куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ведомство раздӕрау ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы нымайӕн палатӕ ӕмӕ республикӕйы хицауадимӕ. Ацы аз уӕлдай ӕргом ӕздахдзысты арӕзтадон къабазмӕ. 300 ахуырдзауы сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыдысты, вожатыйтӕ кӕй хонынц, уыдоныл. Вожатый суӕвын у ӕстӕм-дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сӕ кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой сертификаттӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын байуӕрстой риуылдарӕн нысӕнттӕ. Кълӕсты хистӕртӕ хъуамӕ уой цырд ӕмӕ кӕстӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн ӕххуыс кӕной алыхуызон мадзӕлттӕ аразынӕн. Проект сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны педагогон институт, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕныны институты хъӕппӕрисӕй. Нӕхӕдӕг куы рахъомыл стӕм, уӕд нын нӕхицӕн бабар кодтой сывӕллӕтты къорд, кӕстӕр сывӕллӕтты къорд. Чи фӕраздӕронӕй, ӕзфӕраздӕронӕй тахтыстӕм уырдӕм, цӕмӕй фӕкӕсӕм нӕ ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ бабуц кӕнӕм сывӕллӕтты. Ириу куы бацӕттӕ кодта, цӕттӕ кодта сӕ ахуыргӕнӕг исты равдыстмӕ, уыд-иу йӕ фарсмӕ ӕрбалӕудыстӕм ӕмӕ сывӕллӕттимӕ ахуыр кодтам ӕмдзӕвгӕтӕ, спектакльтӕ ӕвӕрдтам, кафыдыстӕм, зарыдыстӕм. Цӕгат Ирыстоны хъӕуты фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты финансон ахуырдзинад. Ахӕм проект кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Республикӕйы алы районты скъолатӕй фӕндзай ахуыргӕнӕджы ныртӕккӕ хъусынц сӕрмагонд курсытӕм университеты. Проектмӕ гӕсгӕ ахуырты фӕстӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ скъолаты амондзысты финансон зонындзинӕдты урочытӕ. Астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ ахуыр кӕндзысты ӕхцайӕ раст пайда кӕныныл. Уымӕй уӕлдай ма сахуыр кӕндзысты экономикон терминтӕ дӕр. Ахуыргӕнджытӕ ӕххуыс кӕндзысты ӕрмӕст скъоладзаутӕн нӕ, фӕлӕ ма хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, федералон проект арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы бирӕ хъӕуты. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ финансон ахуырдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕндзӕн адӕмы царды хӕрзхъӕддзинад. Мӕн хач къурстӕ ка ргъуди кодта, уони Хуцау саразӕд. Хъӕбӕр дзӕбӕх къурстӕ нцӕ, гъӕугӕ къурситӕ нцӕ, финансовая грамотность гъӕунцӕ алли адӕймаги дӕр, айдагъ ахургӕнгути нӕ, фал ӕгасей дӕр, ученикти дӕр хъӕбӕр гъӕунцӕ. Ма Хуцау саразӕд, ай никаз кодта уони. Мах нӕхуӕдтӕ ке базонӕн, уой ба уже учениктӕн амонджи. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ архайдтой Уӕрӕсейы ерысты джиу-джитсуйӕ. Ерыстӕ цыдысты Санкт-Петербурджы ӕстӕмӕй дӕсӕм февралы онг. Мӕхъиты Кристинӕ ӕмӕ Хъараты Таймураз уӕлахиздзаутӕ систы алы хуызы уӕзты. Уыимӕ ма не мзӕххонтӕ рамбылдтой ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ. Цӕгат Ирыстоны джиу-джитсуйы федераци фӕзынд ӕрмӕст 10 азы размӕ. Уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ ацы спорты хуызӕй архайджытӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой. Се нтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕхъиты Кристинӕ ацы спорты хуызӕй архайы 13 азы. Бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд йӕ къухы. Уӕрӕсейы ӕрыгӕтты хсӕн ерысты бацахста фыццаг бынат. Уый фӕстӕ та архайдта Европӕйы ӕмӕ дунейы ерысты. Ныртӕккӕ дыууын иуаздзыд спортсменкӕ архайы хистӕртимӕ. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы ерысты радон хатт сси ӕппӕты хуыздӕр ӕмӕ рамбылдта сызгъӕрин майдан. Нӕ республикӕйы джиу-джитсу историйы уый у ӕртыккаг сызгъӕрин майдан. Было очень Тынг зын мын уыд, уымӕн ӕмӕ мӕ ныхмӕ лӕуджытӕ фӕлтӕрдджын уыдысты. Фыццаг мӕ тыхтӕ бавзӕрстон Алла Падеринаимӕ. Уый сгуыхт тренер у, дунейы ӕппӕт хуыздӕр сси. Финалы та фембӕлдтӕн Воронежӕй спортсменкӕимӕ. Джиу-джитсуйӕ ерыстӕ уыдысты Санкт-Петербурджы. Архайдтой дзы 900 спортсмены. Цӕгатирыстойнӕгтӕ дзы уыдысты 11. Уыдонӕй ӕхсӕз сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Ӕппӕты хуыздӕрыл та банымадтой Хъараты Таймуразы. Спортсмен цыппар хатты фӕуӕлахиз ӕмӕ рамбылдта сызгъӕрин майдан. У меня было шесть схваток. Ӕхсӕз ныхмӕлӕууӕгимӕ тох кодтон, ӕрдӕгфинал уыд ӕппӕты зындӕр. Мӕскуыйаг спортсмен тынг арӕхстджын уыд. Уый фӕстӕ та финалы фембӕлдтӕн Екатеринбургӕй спортсменимӕ. Уыимӕ ма дунейы ерысты дӕр архайдтам. 15 азы онг лӕппуты хсӕн ерысты мӕ уӕд рамбылдта, ныр та ӕз фӕтыхджындӕр дӕн. Иугонд командӕйы тренер Дзитойты Артур йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстдзинӕдтӕй разы у. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг ӕртӕ къуырийы сӕхи уӕлдай зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой. Лӕппуты арӕхстдзинад бонӕй-бонмӕ уӕлдӕр кӕны, сӕ уӕлахизтӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр. Фарон ӕвдисӕнтӕ куы райсӕм, уӕд уыди нӕм цыппар майданы. Ацы аз не вдисӕнтӕ фӕхуыздӕр сты, ӕрбаластам ӕхсӕз майданы. Уыдонӕй дыууӕ сызгъӕринтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕппӕтон ерысты хъуамӕ нӕ ӕвдисӕнтӕ дӕр хъуамӕ фӕхуыздӕр уой бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ноябры Абу-Дабийы сараздзысты дунейы ерыстӕ. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕхи уыцы ерыстӕм цӕттӕ кӕнынц стадион «Динамо-йы». Тренертӕ ӕрвылбон архайынц лӕппуты арӕхстдзинад фӕхуыздӕр кӕныныл. Ныфс сӕм ис, ацы спорты хуызы истори нӕ республикӕйы хъӕздыгдӕр кӕй кӕндзӕн, ууыл. Ацы аз сӕххӕст 35 азы нӕ республикӕйы джиу-джитсу кӕдӕй фӕзынд, ууыл. Гогаты Марат, Хуасдзауты Алинӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма спорты тыххӕй. Нӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц ерыстӕ хъӕбысхӕстӕй фӕсивӕды хсӕн. Архайынц дзы, 2004 ӕмӕ 2005 азты чи райгуырд, ахӕм лӕппутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 400 спортсмены. Хӕцтытӕ арӕзт цӕуынц дӕс уӕзы. Ахӕм ӕрыгон спортсменты хсӕн турнир республикӕйы сарӕзтой дыккаг хатт. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы ерыстӕ сты хорз фадат ӕрыгон богӕлттӕн сӕхи равдисынӕн. Абон сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ дӕр. Чи рамбула, уыдон араст уыдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ. Уыдзӕн Дагестаны дыууын дыккӕгӕм ӕмӕ дыууын ӕртыккӕгӕм мартъийы. Нӕ ӕрыгон фӕлтӕр архайынц тынг дзӕбӕх, хӕссынц сӕ бон куыд у, афтӕ. Ам чи рамбула мӕ нашы ерысты, уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты СКФО-мӕ. СКФО Дженис Хасавюрт Дагестаны. Мӕнӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй нӕ Ирыстон представлять кӕной Северный Кавказы ӕмӕ рамбулой фыццаг бынӕттӕ, цӕмӕй бахауой Россиямӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.